Koj tus nyuag kav ntsia tsaub na, tim koj tus nyuag tsaub na kuv thiaj tsis tau kuv tus hluas nkauj ntag. Thaub, txhob kov wb tus me ab mas, hais tsis koj tus xwb li. Nim yuav yog kuv tus, tsaub na. Kuv yeej paub hais tias yog Kuam Yiaj tus nyiag xwb. Cas yeej saib yeej thooj Kuam Yiaj tiag. Kuv mam ntaus tim huam rau Kuam Yiaj kom Kuam Yiaj tuaj muab koj coj mus. Tsis hais dab tsi ntau ntau, kuv nyiam no ces ntaus tim huam rau Kuam Yiaj kom koj txiv tuaj coj kiag koj mus ntag koj tus nyuag tsaub na. Hello, koj puas yog Kuam Yiaj na? Koj puas nco qab lawm? Koj muab koj tus hluas nkauj Maiv Nplias deev muaj tib plab tsaub. Tam sim no koj khiav koj lawm. Kuv los kuv tuag tsis tsum thiab, kuv cov mus tsaus tes, kuv mus muab yuam yuam tau deev ib niam tes xwb. Nws cia li tom hais tias yog kuv na na. Koj paub tam sim no kuv ua lub neej lwj siab npaum li cas? Kuv tus hluas nkauj na, nws tseem khiav mus yuav txiv thiab kuv tsis tau nws. Tam sim no koj tus niag hluas nkauj Maiv Nplias tom kuv na. Thaum ub kuv ho xav tias ntshai tus me nyuam yog kuv tug, tam sim no yug los thooj li thooj koj na. Koj tus niag yawg Kuam Yiaj ntawm koj, ua cas koj muaj peev xwm ua tau muaj tej plab tsaub koj tsis yuav? Tam sim no cov laus muab tom yuav kuv lawm. Kuv hais rau koj na, koj tus tub kuv yuav muab txoj xa li sai sai tau tuaj rau koj na. Koj tus yawg Kuam Yiaj ntawm koj, koj tsis tuaj coj koj tus tub mus mas kuv yeej tsis txaus siab rau koj kiag li na. Koj puas hnov yawg Kuam Yiaj? Tsis li, yog koj tsis tuaj tos, tos koj paub ces koj tseeb kub hnyiab na, hais rau koj paub li ntawd. Sib ntsib qhov twg ces kuv tua koj xwb ntag na, koj tus yawg Kuam Yiaj ntawm koj, koj puas hnov? Koj nyuag tsaub no nrog kuv nyob, niag noob xyob txhiaj.